karon for today's video, another rides, Going to Siargao! another adventure, Oh! Yeah! Yay! and another place to visit. Mga lugar nga wala na to damha nga exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay! Grabe! Woo! Ang lindo ang balibo! Woohoo! Yeah! Try to live without the borders. Tried so hard to be fearless at times, and I didn't know what I might find or what I'd miss if I didn't go. Last video, gigan ko daan nag-rides ako raisa. And dili na ko ma-explain akong feeling pagkakita na ako sa view. So, karon tanaw na to kung silang reaction sa akong nakita nga view nga super nice. Tsada gid kayo. Never really knowing what might appear, but once you get used to the darkness, your eyes will learn to see. They learn to see. So I will try. I will be scared, but I know that I stand tall. Know that it's okay if I fall, 'cause I fall back into your arms. Oh, grabe ka rough road. I started to go. Good decision nga nagpulit ta og ligid dual sports para medyo na off-road gamay. Kasi dili na kay tam kulban nga madigyas kay nanay hawid atong ligid. Eh. Feel na nako ang tapa. Nara kong gipangita. Woo! Yes. Woo! Nara kong gipangita. Yes, kami lagi ko. Oh, medyo nga panahon man. Oh, dahil niya bin ako nag-portal ba nga. Siya portal nga musulod bitaw ka nga matukas lain ko. Oh, musulod ka. Musulod ka sa lain nga dimension pa. Nade ka na. Alam mo delikado ay. Ano na plastar? Hello, parking. Times are changing, and even if the stars might disappear, there's nothing I fear, 'cause I will try. So we're here. Yes. Tapa. Yeah. Alami kay ligo, kami katinaw. Igno kayo. Ligo na bi. Ligo na kabi. Alright, so set up sala sa mga gamit. Yeah, life's too short to wonder what it was like. So here I am, first one in line, and I think I'll be fine, knowing you'll be. Udah nih, Bay mo nih. Grabe. Ready, gid tanan Bay, kay Bay. Tulog ka pa wala? Tulog ka wala? Tulog mo. Katulog mo yung kauna. Una may tulog ka mama. Ready kay Bay karon may kugitaan eh. Bantay ni ganino. Oh, si Araw kita mabusog ana. Eh nagahi na gud na. Ano wala na ay? Di mo pagkaluto mo. Ha? Kaya na pagkaluto, muna sa Isang ugasan na tong lamas. Go. Ugas.
Yes. What you doing? Attendance. Attendance check. Attendance check. Ang isa nagsugba. Ang isa wala na, naligo na. Pagkita, hugas. Yeah. Pulog yun ni Ron. Nah. Pwede na mag-food vlog. Mahal. May na ay. Dagan. Diya? Ah. Oh, nice daan yun. Ito dito. Nasa ilalong. Tara, let's go. Oh. Nangibutang nga itong buwan kay nabasa. Wait. Tara, yan. Wait lang. Nabasa itong betonis. Yes. Yaw lang. Good. Place, man. Woo. Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. With you, don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know. So isa ni siya sa mga lugar nga wala na to damha nga ga-exist. And we're blessed nga gitagaan tag chance nga makaanhi o maka-visit dani nga place. So let's enjoy the place because this is a place to be. This is nature and this is home. Yeah. Woo! Wow, lami kang sinugba oh. No, sa luto ng likod ang pa. Suki kalayo. Mga bahasang uling. Maran sa uling. Galo na lang ng pa. Ilahinganin. Mga ito na, nag-ipakilit na natin. Okay, relax ka lang dyan. Dili ikaw nagsugba. Sama ka nga. Ikaw nagsugba ka. Dagang view mo. Ayan, view. For you, fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Hey. Hey, Digyas. Ligo na to. Digyas ka na, maginay. Digyas na kayo. Yeah. It's not what we know, it's where we go. This is home. Wings and tell her goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. So, tora mong cottage dito. Dito namin ang set up. Basugba gamay. O, tora sila nangaligo. Ang wife, nagbaklay pa. Kaya mong cottage. So, ang anak ko ako. Pag umangkod. So, nangaligo sila. This is the place. Woo! Para sa likod, ako ganin sa bato. Bato nga sa pa. So, naglingkod. Ito
set up simple bonding with families and with simple people. So, dili kinahanglan og bungga nga mga gamit, lami nga mga pagkaon, dato or kwatahan nga mga amigo. So, just be simple, be happy and be grateful kung unsay nakakaroon. So, tanan man tagi bless, but sa laylay nga pamagi, need lang nato makita o gina-appreciate ang mga ginagmay nga butang. So, ayaw i-compare imong kaugalingon sa uban. Naay naa sa ilaha nga wala sa imuha, ako'y naa sa imuha nga wala sa ilaha. Busa, learn to appreciate small things. Kung na kay problema karon, mas daghan pa tao nga mas dagko pag problema kaysa sa imuha. Kung na kay utang karon, mas daghan pa tao nga mas dagko pag utang kaysa sa imuha. Kung naglisod ka karon, mas daghan pa tao nga naglisod kaysa sa imuha. Ang importante is ayaw kalimot sa pag-ampo. Just pray, because prayer is hope. Ang pag-ampo, walay limit, walay bayad. Anytime, anywhere, pwede ka mag-ampo. So salig lang, don't lose hope and enjoy your life. Yes! Woo! Oh, the lilac snow drifting down so soft and slow outside my window. I watch it go. Oh, the lilac snow. Though the world may seem so still, it's coming in distant chill with the memories of winter's past, of the ones I wish would last. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols and the gifts we know. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. Bisod kayo na itinilas. Once the candles on the tree glow, softly lighting up the lilac snow. Then the quiet of the winter night is filled with warmth and pure delight. Totoo na among food. Ini mo'y kaon. Pagod-pagod lang. Kwan, tuyo. Wow. Ay, Yummy, medyo pagod-pagod lang. Plato. You put it here. Na sinog ba? Kami ba I was a rebel without a cause, living out of the blue. Used to think I knew it all, but didn't have a clue. And love was just a game, wore my heart on my sleeve. Nothing scared me anyway, nothing could ever break me. Now I'm falling down, thought I'd have it figured out by now, but I'm not fine. Pushing 30, should do it with grace, but I'm not okay. Still the world keeps turning, I need a break. I can't escape myself, this roller coaster of emotions, and the person I'm becoming. Still learning, pushing 30. Suking ulan. Tulo na kayo. Pagtrapal.
Hindi kaya prepare tara. Badala, trapal. Kasal. Tagama. Nabutan tayo ng ulan, guys. Kailangan natin ng kapal. Bangga ka, bangga. Akot na. Guys, Marami na Ayun, guys. Pagulan. nabutan kami ng ulan. Uy! May barbilat dito, guys. Taas na butang. Diri ra, lagat bahalag diri dito. Sige. Oh, dira lagi. Wala, balik Sige. Grace na din. Hold on, Niljan me. Sige. Nainit lagi. Init lagi ulan mo. Ha? Init ang ulan. Sa bato na eh. Init ito, no? Ayan, guys. Go, guys! Dia ta. Ikaw na, eh. Ikaw lagi na. Basta na, ang dili dati ito. Dahil na to, tanong tapal dan yo. Dila lagi, oh. Bisa kayo dila lagi gulod. Tapon ba? Ikaw lagi. Ay, diya, kaya. Diya, kaya. Ako tayo, ni. Balon ta. Guys. Lolo. Zeus! Kayo, kayo. Kaabot ang bato, guys. Diba, guys? Superwoman. Tikot. Tikot. Sama din pa. Nagbira ha. Ah. Saya ka. Ini natin ah. Ah. Ibira dia, ini. Sakit. Ayo sakit ba? Hawid na ka? Di mo ba na hawid na ka be? Ayo, kaya ngita, oy. Awan na piti. Sus, ya. Oh, dire bikas. Ikog dire sa left, ikog sa left kita. Ikog galit kita. Oh, dia, dia. Okay, Guys. nato. Okay. Okay. Oy, oy. Kat-kat mana? Kat-kat goblok pa na. Di tulod ma. Abot mo ka. Abot mo. Gi, gi. Ako eh. Sab. Ano lagi ka? Mumpay ka ko na lupa sa tatlo. Eh lagi. Okay. Ako lagi. Go. Gi. Go. Gi. Ay! Daya ra berapa mo? Oh, pes na. Wala na, nangadlaw. Mood wings, manggod. Ini nagbira be. Ini nagbira. Dali. Gi. Op. Okay, bira. Gi. Bira. Oh, Sige, up. Gi. Okay, bira. Oh, sige, up. Sige. Nagbira. Wala. Bira. Hindi ko yung video. Sira yan, emote ay. Guys, tulog guys. Bisa po guys. Dito sa tanukan mo. Butan tayo ng ulan guys.
Talo. Wah, tulo oh, ganahan. Tulo na. Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find that life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight, I will fight. Oh, you're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river where you will find peace. Where you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. Oh yeah, I will fight. Yung nga kuy. So, ang isda. Dako di po. Sana daw kayo. Dako kayo. Tilapia? Dua ka po. Pugs na. Tilapia. Gapags na, gapags. Dili ay kanan sa mat sa tawa nilang. Uno pa isa gold do dako kayo. Guldo. Pero dili gid makita oh, goban silang duha. Ayaw ba na sila? Wow, ang ibi. Ito gold. Turo. Oh, ang dalaw kayo ba? Paiso turo. Diyan na sila boy. Dah, kayo ba? Yan na. Kayo yung gold oh. Gilakag. Tapos kayong gold do. Pero do kayo. Napa dito? Oh, kayo bi. Do kayo bi. Dito sa may lobby. Madiri yun. Oh, gagmay. Gadiri ang mga small. Ini maklaro. Dahil mga pait-pait. Sada ka na kay Lani ba? Ikaw mo tagsutan. Mangumitra ka. Layan. Prito na din ko. Kada kita ang dani oh. Prito wag tilapia ug kuanda yun. Bugto ginahan na. Kadina. Ta, Ay, diri pa medium. oh medium dia. Small, large. Dani nating. Oh. Kani dating Medium small dani nating. Wala Wala dito. Dia. Kung na magani ko sa kadlaw Diro, ni. diro uli kon bo. Aircon. Wala electric fan. Wala aircon. Wala aircon. Wala. La diri yo. Wala. Ay lang. Wala na. Ada. Wala kayo la. Na. Mana gani?
Wala. Man, Di man guro naman nanang pagkay. nagapags na. Kita. Tugnaw na kayo. Gawin na puti sira o. Nakayo. Come to the water Nakayo. where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find that life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight, I will fight. Ulit na lakaw. You're broken and you're shattered at the point of no Hindi na return. makita ang dalan. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river where you will find peace. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. Oh yeah, I will fight. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight, I will fight. Ah, I will fight. So come to the water where you will find peace. Take a step into the river and get down on your knees.